kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Papanamanan Marinor Lisa. Iti ayan ni Madam Vilma, Marilidia. Ay nawaw, apay ijay. Anyat aramidem iti ayan ni Madam Vilma. Makitkita mo't siguro dagiti flower vase nga imot ko, mare. Apay dagiti flower vase. Order ni Madam Vilma dagitoy. I-deliver ko iti ayanda. No kasta, crafter ka gaya man. Agar aramid ka mat iti kakasta. Wen, mare, isupay tiganan siya, Ayun mayat dayta no nagagat kalakit di nga agaramid. Iti panagkita, kat nalakalaang matkit di nga aramidan dagita. Anya? Di mo man naawatan ti imbaga ko. Agpatuloy ka kidin, tapno di ka mataktak. Umayak man na Inez. Anyat umay mugata ngayon, Lydia. Sa anak agumatang nana. Adala umay ko sa ludsudan kada kayo. Anya day jay. Damag ko, kat ada ka numaangay a programa ita a nutrition month, nana. Ay, wun. Iso tinagmimitingan mi idi kalman. Apay ngamin adi ka nakimiting. Naira na mo, ngamin nga ada na patag-alakad ko idi kalman. Anya tinapagmitingan nyo ngay. Pilyen daman ng ti best in costume, kasla idi na palabas atawan. Wun na kong, isumuti ko nada. Pagpaaramidan nyo ngay iti costume ti apo ko yaw. Awan pa'y, urayak ano anya ti ibaga dagiti naganak na. Ang amangan no di ay way manen kas idi na palabas atawan. Da kami ti mga ramay tapno saan nga isupay apaggastusan. Sika nga'y. Diyak pa'y amo nana, pagpanunutak man pa'y. No nawaya ka, mabalin mo't asikalaangan ti mga ramay. Makatipid kayo pa'y. Makitan to nana. Agpakada akon. Day tala ang ti umay ko sa ludsudan kada kayaw. Tapno ang mukmet ti aramidag. Nurlisa! Maray! Mabit lang ang maray. Rumuwar ka man pa. Itaada na patag nga ibagakang ka. Anya day jay Marilidia. Amangan kunak no agar aramid ka iti kostyum para into nutrition month. Ayun, mare. Agar aramid ak nga rod. Agpaaramid ka kadimat. Wen kuma. Agpaaramid ak iti para kinisiya. Anya adisenyo ti kayat mo, mare. Kayat ko tay na idumduma, kan bungga kuma. Nasken abungga aya, mare. Wala, tapno mga bakti anak ko iti kostyum. Adda sampel mo, mare. Tay kumaada ti bahay kubo na a kostyum. Kabaalam nga aramidon ti kasjay. Mabalin lang tamot, mare. Iso na lang ang takomplikado ti kayat mo. May mayat no adda sampel mo tapno adda pagbasarak. Sige, mangkita apay iti sampel. Ipakitak to kung kano nakapili akon. Ibagam to adagos kanyak ano nakapili ka iti disenyo ang kayat mo. Tapno marugyak mo ti agaramid, mare. Kunaklakit din o binayada mo ti udi tayo asang aribo dito store ni Nana Inez. Bakit? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nawaw. Apay saan ngay? Adamot intod ko apagbayad mo. Saan taada pa'y napatag-apang usarak iti kwarta. Anya manan? Ibayad ko pa'y laang iti kostyum ni siya. Anya kostyum manan day tayo? Kostyum na para ita a nutrition month Agpaaramidak ngamin kininor Lisa. Tapno bungga ti kostyum ti putot mo. Saan mabalin asika ti mga ramid aya tapno saan tayo na magastusan? Awan nga rod ti materialis lakay. Kan may mayat no ipaaramid tayo. Ta expert ni Norlisa. Sigurado napintas to ti kostyum ni siya no iso ti mga ramid.
Naabak ni siya di napalabas atawon kat. Nasken abumawi ak ita. Na yun, bakit? Amom lang arudan ngagkurkurang ti kwarta tayo. Ti pala mapampanunot mapaggastusan mo. Di mo kayat ang mga bakti putot mo iti best in costume, aya! Dahito iti kayat ko adisinyo, maray. Bongga ka. Isu nga ron akayat ko nga aramidem tapno bongga. Kargaam to iti aduan nateng kan prutas Kan numabalbalain, tay ko man na idumduma kan bongga. Tapno sigurado a best in costume ti anak ko. Manungaal daw kumat nga aramiden day tano ko Ngam ka ba alam ka day? Wen, kabailak Isu na laang tasangari lang ti budget ko, maray. Anya, sa nga ribo ko ng maray. Wen, maray. Isu lang amin ti kwartak ita. Kurang ati sa nga ribo maray. Kurang pa'y day ta maigatang iti materyales. Sakit kayat mo nga adda ti bahay kubo ti costume ti anak mo. Manungay kuma. Mabalin siguro ti 3,000 maray. Ay nawaw. Nanginalaunay mo ta 3,000, maray. Siyempre, nanginamot ti materyales. Plus tangdan ko pa'y ang mga ramid. Kurang pa'y kit di ti 3,000 ano tutuusan. Discounted daytan tagam ammo tamot. Saan nga rudan, maray? Syaklatan ti mga ramid para iti anak ko. Nanginalaunay mo't day ta asingir mo. Okay, may mayat matlaang no sikat ti mga ramid tapno among tirigat na maray. O ilaunay mo't day ta apresyong. Kat artificial laang mo't dagiti materialis mo. Kayat mo ti bongga a costume, ngam low budget ka mat. At dayamot kasta mare. Diyak amukang ka? Demanding ka pa'y mga rod. Nagado ti request mo. Sa ita, sa nga ribo laang ti budget mo. No bongga ti kayat mo. Nasken a bongga mo't ati budget mo. Kumusta ngay? Nalpas ti dilyo ka ni Lydia. Saan anatuloy tatang? Saan anatuloy ko nam? Wen ata nangina kano ti singir ko tatang. Inikak lang aruden iti discount. Mano ti budget na aya? Sa nga ribo ka no, kat komplikado ti disenyo akayat na. Nagadupay a request na. Bongga ti costume akayat na. Anya, Lugi akmet ano kas jay, tatang. Saan nga umdas ti sa nga ribo ang maigatang iti materyales? di isulatan ti mga ramen. Iso ti imbagakan ko na itay. Ngam nagadupay la sa una. O ka no ti presyo. Narigat mo ti agaramin iti kostyum. Ti muna siguro kat nalakalaeng ta artificial dagiti materyales ko, tatang. Agpasentro ak italakay. Ada ipagatang mo. Awan bakit? Anyat aramidam ijayaya. Mapanak man gumatang iti materialis. Materialis para itay. Para iti nutrition month costume ti anak taa. Ay nawaw, kunak man no agpaaramid ka ni Norlisa. Saanan? O imot ti singir na. Nangina unay. Ang mga nunarigat ti ipapaaramid mo kinkwana Anya anarigat? Bahay kubo, natnateng kan prutas laang matdayjay. Artificial pa'y dagiti materialis na. Siyempre, no bongga ti kayat mo, talaga bongga ti presyo bakit? Isungarod asya kun ti mga ramid, tapno saan nga isupay agastos. Okay may mayat man ano si kalatan ti agaramid. Lumabas ak na Ines. Sige lang nakong. Sa dino ti papanam aya. Agpasentro ak man nana. Mapanak gumatang iti materyales para iti costume ni siya. Nasa papay mo. May mayaten ti nasapa nana. Tapno napintas to ti maaramid a costume na. Sa bagay mo't kit di Agpaaramid ak kumakin ni Norlisa. Ngam imot ngamin ti presyo na. Kasta aya. Wen nana, nakangingina, kat costume laang mati ipaaramid ko. Ang mga nubongga a costume nga minti kayat mo. Medyo, nana. Isumit lagayam ako nam anangina. Basta, ti singir da di Norlisa. Ti costume ti apo ko yung ay, saan pa'y anarugyan? Saan pa'y nakong? Awan pa'y materyales a maaramat. Ay, ang mga no agapura kay tumanan no kwa nana. Tinapatag akat adda costume ti apo ko.
Ibatik man day ti order ni Mariteria na Ines. Kano nga alaan na. Dagasan na inton madamdaman na. I-deliver ko kuma iti ayanda ngam awan kanumot tao ijay. Sigay, ibatim pay laeng dita. Basta umay nanto alaan adagos Wala na. Costume siguro ti anak na daytaan niya. Wala na. Para kano iti nutrition month da. Kunak to pa ikay. Ay na, nagpintas Iso medyo nanginamot, tanarigat maaramid na. Ay wen, naibaga ni Lydia nga kano ti singir mo kunkwana. Talaga laeng nga awan kwarta na dayjay nana. Anya ti disenyo nga ipapaaramid na kun kaya. Kayat natay adda kano bahay kubo na, kun adda artificial anat nateng kun prutas na. Bongga ti kayat na nana. Isumot lagayam anangina Wala na. Bongga ti kayat na. Ngam low budget mo. No bongga ti costume kayat na. Bongga kumamot ti budget na Kastamot lang ang timbagakan ko Ngam natangsit na. Agkalintegan pay lang. Kunak man no bongga ti aramida makostyum. Katuan mo't. Apay nga raw, dabasit lang taginatang mga materyales. Kasano ko kat nagngingi na ti materyales. Gimatangak pa'y itiglugan, kandad duma masapsapol ko, tapno maaramid ko day ta kostyum. Kasta talaga, Mangkita akto di tarwar. Amangan no adda pa'y mabalin ang ma-recycle dita. Wala na, tapno di iso pa'y magatang. Oray saan nga binanabungga? Saan ang mabalin? Saan ang mabalin ti simple la ang kanyak? Ipilit mo ti bongga kostyum kat narigat nga road. Anya narigat mo't nga ibagbagam. Nalakalaang day dyan niya. No awan na saya at nga ibagam, aguli magkalatan. Nutrition man kostyum mat manan day ta aramida, anak kao. Tatang, order day tungoy. Kunak man no saan nga agorder ni Lydia. Saan mat nga tatang? Sa bali ti akin order iti aramida kanya. Ay, kunak no isulat ta. Narigat akasarsarita tatang. Lugi aklaang no iso ti agbali na customer ko. No bongga ti kayat na. Adda kumabot nga rudakkel a budget na Di na mapanunot day tatang. Ti kayat na kat bongga ngem low budget mo. Lukas ta akurang ti budget. May mayat no ibaba na basit ti standard na. Ay, jak amo iti dayja ang tao tatang. Nagadung nga amo na. Saan pa'y ang makaaw-awa? Saan ka di pa'y analpas day ta? Ay nawaw, di mo makita ya? Nay, apay anapudot ti ulong ngay. Kit-kita amasaan pa'y analpas, kastapay lang ti saludsod mo mo. Mano nga aldawa na day ta tira aramidam. Makauray ka kadingamin. Kat ni, inton Friday ti nutrition month da. Dinakpay man kasarsarita. Taktaken naklaang iti kastangar aramidam. Dumawatak man iti bulbulong iti arubayan nyo, Nana Ines. Para iti costume ni siya. Wan Nana. Ay nawaw, saan ka di pa'y analpas? Saan pa'y Nana? Bungga ngamin ti aramidak a kostyum na. Ala, mga lakalatta di tanoan niya ti kasapulam. Daytoy ti kostyum ti apo ko yun, Nana. Simple laeng. Ay, mas bongga gayam ti inaramid ko no kasta, Nana. Awan mo't nga minan oras kong agaramid iti bongga. Awan mo't laeng kwartak apagbayad ko no agpaaramid Di yu kayat ti mga bak iti bis in costume, ayan, Nana. Tinapatag kanya kat ag-enjoy ti apo ko. Uray saanen ang mga bak. Pangideliveram iti dayta a costume. Ni, sikamot kayam Lydia. I-deliver ko man iti ayan da Madam Elvira. Apay akas ta adisinyo ti inaramid mo para kang kuana. Nagtulag kayo siguro anya. Kastoy adisenyo ti request ni Madam. Iso nga inaramid ko mo. Naa, manungay ti kasta. 3-5 mare. Nakangingi na launay mo. Siyempre manunga aldaw mat nga inaramid ko daytoy. Logi ti customer no kasta laang.
Apay ko maamalugi nga Ken may sa adda kwarta da Madam Elvira. Barya laeng kadakwada ti 3,500. Anyat kayat mo asawan? Ay, awan matkit di mare. Ibagbagak laeng tagpaiso. Awan ka nga minwayada ang mga ramid. Iso ang nagpaaramid da kanya. Ay, makapasuraw! Ay nawaw, anya manan ti pakasuro na maya. Naabak manan ni siya. Saan nga iso ti best in costume? Saan nga rod lakay? Ti anak dayje nga Elvira kit din tinangabak. Sana ba rin na? Saan matanas ka na mga bak ni siya? Basta nag-enjoy lakit de, mayat na jayon. Wana ngam sayang matibanog ko. Naimbag ko ma no ni Elvira tinangaramid. Saan tayong paaramid damot iti sa balay? Ti disenyo pa'y akayat ko ti inaramid ni Norlisa para kang kuana. At nangarod kwartada, kabaalan da ti agbayad. Sa orti kas jay. Day tatijak kayat ken kakad. No saan mo amaala ti kayat mo, nagado asaom. Amom no asino tinangabak iti best in costume ijay pagadalan nakaw. Asino, Nana Ines? Ti anak ni Elvira. Ha? Agpaiso ka din, Nana? Wan. Ti damag kukot si katinangaramid iti dayjay. Siyak nga rod, Nana. Nagpintas nga may tinaramid mo. Wala, tabinayadan namot iti husto a presyo. Kan saan anagado ti request na, Nana? Saan akas iti daduma dita a demanding da? Ngam low budget mo ti kayat na. Kasla ni Lydia laeng Mahilig dayja iti bongga, Nana. Launay mahilig iti bongga. Ngam di na kayat ti aggastos. Sayang lang ti banog ko anang aramid iti dayja a kostyum. Isumot lang asaan anangabak. Okay laeng mat no saan amang abak ti anak mo. Kas nakita ket nag-enjoy mat idi nutrition man. Wan angam sayang ti gastos kan banog ko nana. Tipay laang mat anak ni Elvira tinangabak. Kat saan mat nga isuda tinangaramid iti dayjay. Ginatang damot. Anya launay ay ti pagsaksakitan tinakam mo. Kabailan da nga rod ti gumatang. No nagpaaramid kamot ken Norlisa, amangan no si ka tinangabak. Overpricing dayjay a Norlisa. Husto laeng ti presyo na, tabungga kanumot ti kayat mo. Ado pa'y ti request mo kenkwana. Nubungga nga main, namnamaem anangin namot. Madimot nubungga ti kayat mo, ngamawan mo't budget mo. Ninanamot. Narigat mo't laeng ti agaramid iti kostyum anya. Ado a proseso na. Amom dayta, tapinadas mo tinagaramid. Di mo mutlog yun ati padam a tao. Si kamanan ti lumabas. Anya ngay dayta? Overpriced a flower vase manan. Overpriced mo't ngay bagbagam. Kasanong agprogreso ti biyag mo no kasta tiwagas mo. Nay, anya ti kayat mo asawan. Nangina launay ti singir mo kadagiti lakom. Tapno awan ado asaom, ipadas mo mo't agaramid. Apay, nalakangarod ayat ti handmade ako nada. Manunga oras mo't sakbay amalpas ti may sa project. Saan ka bumaknang iti kastangar aramidem kunak tumot? Nalabos ka? Gaputa saan ka pinagustuhan idi nutrition man? Kastamatan ti panagsasaom kanya. Inton sumaruno nga men, di ka agbalin demanding. Di ka agarapaap iti bongga no awan pagbayad mo. Nalawag ka din, Anya? Maminsan pa'y nga damang ko. Talaga makaraman kan kanyak kunak tuman. No naabak ti inaramid mo a kostyum ti anak mo. Aklo namun. Oho? Saan a deserving tinangabak? Pangit ti inaramid mo? Kontrolem tangiwat mo. Tamangan no saan ko ang makontrol ti bagi. Kat anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Maminsan pa'y Maminsan pa'y kunak langarudan. Makita. Ay, nawaw! No bongga ti kayat mo, nasken laeng nga rod a nakasagana met ti wallet mo. Saan mo alugyan ti padam a tao? Bayadam ti husto a presyo. Iti kasta, maliklikan ti gulo.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.